Hnub no yuav rov qab nrog mej sib pav pem me ntsis saum fuab cua no na. Kuv yog Vam Meej Thoj nyob teb chaws Amelikas. Hnub no tsis muaj dab tsi tag ntau, kuv yuav lug teb ib tug Moob, xyov nws nyob nws rooj teb tug lauj, xyov sis yog nyob Nplog teb los, teb chaws Amelikas los, Faab Kis teb los, Australia lauj. Tab sis zaj lug no nws has tawm rau ntawm Npawg Lauj yog tus tso tuaj, has tas nws has le ntawd. Muaj ob lub ntsab lug kws nws yuav has no na. Ces yog li ntawd thov caw ib tsoom kwv tij neej tsa suav dlawg tsav lug ua ke, peb yuav lug sib tham hab lug sib tawm tswv yim me ntsis saib kuv teb puas tau nws ob lu lug hov na. Ces ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa suav dlawg, thov mej txav lug noog kuv hab peb lug sib kawm ua ke na. Ces ob lu lug hov nws has tas lu lug caj sa, ib lu lug thib ib, lu lug thib ob yog has tas dab tsi yog yaam tseem ceeb tshaj rua ntawm koj lub neej hab koj tus kheej no los mas. Ces xyov puas yog nws has nug los na, tab sis kuv hnov Npawg Lauj nyob Australia thaam has le ntawd. Ces lub no kuv yuav sawv kev lug teb na, mas cov lug no mas kuv peb teb le kuv txuj kev xaav xwb os, mas kuv tsis yog tus neeg txawj neeg ntse hab kuv tsis to taub zoo pes tsawg kws nws cov lug kws nws yuav kuam teb hov yog le caag. Ces thov yog peb teb moog lawm, tej tug kws sau hab tug kws muab qhov question lossis muab zaaj lug nug hov tuaj rua peb teb. Ces thaum peb teb tag moog lawm, nws yuav tsum teb tuaj qha peb hab os, has tas tsaug los tsis tsaug no na. Ces kuv yuav teb lub ntsab lug thib ib has tas lu lug caj sa. Ces cov lug caj sa no mas yog lug phem xwb na, tsis tshua yog lug zoo os, kuv mej xob xaav le caag rua kuv na. Cov lug caj sa, ces lu lug thib ib, ces yog pim hab qaub xwb tag, ntsej muag khaus pim, ntsej muag mob qaub no xwb tag. Lu lug thib ob, ces tas kws peb siv heev tshaaj plawg ces lub no yeej yog ib lu lug tsis tuag lawm. Ces lu lug thib ob ces yog tas nplooj yoog kaav, noob yoog tsaav, nplooj yoog ko, noob yoog nco, tsob txiv poob tsis dleb lawm hauv paus ntoo no. Ces nws tas kuv muaj tsib lu lug no, ces kuv has peb lu lug no ua ntej os. Ces lu lug thib plaub, ces tas luam zoo thawj ntsug, vauv zoo thawj tug. Ces lu lug thib tsib yog txiv ntoo nyob chaw sab, nyaj txag nyob tsiv kev. Ces lu lug thib rau, ces ua tuab neeg nyob yuav tsum ua ncaaj ua nceeg. Ces qhov no kuv xaav tas muaj ntau ntau yaam na, tab sis muab sau los tas qhov no yog cov lug, ib lu lug kws tsis tuag, peb yeej siv tag moo le ib txheej rua ib txheej, ib tam rua ib tam le ntaag no. Koj has tag moo lawm los yeej has dlua le, cov tuab neeg tshwm sim tom qaab no los yeej has dlua le no na. Ces raws li kuv txuj kev to taub ntawm kuv tus kheej ces yog los xwb, Kuv tsis tau sure tas koj qhov kev xaav hab qhov koj kev has yog le caag no na. Moog rua nqai lug thib ob has tas, dlaab tsi tseem ceeb tshaaj plawg rua koj lub neej hab koj tug kev ua neej hab koj tug kheej? Ces lub lug nuav kuj yog ib lub lug nyaav kawg hab os, txhob txwm ntau ntau na. Ces yog yuav muab has ces, yog koj ua ib tug tuab neeg tseem ceeb tshaaj rua koj ces kuv xaav tas 90% qhov no exactly yog kag lawm na. Yog leej twg xaav tas tsis yog, kuv mas kuv yeej xaav tas 100 kag lawm os. Tab sis mas tej thaum mej yuav xaav tas tsis yog li kuv has no na. Yog koj yug lug ib tug txiv neej, ces yog koj tug me kwv xwb tag. Yog koj yug ua ib tug ntxhais los ib tug quas puj ces yog koj tug me nam hluas xwb tag. Qhov ntawd yog qhov tseem ceeb zeeg ib na. Kuv xaav tas txhua tug tuab neeg, qhov ntawd yog qhov tseem ceeb zeeg ib. Zeeg ob, lub nrab lug ob has tas, ib tug me zoo zoo nkauj, zoo zoo nraug nyob ntawm koj ib saab luag ntxhi no. Ces lub nrab lug thib peb, txuj sa yog qhov tseem ceeb thib peb os. Yog kuv has ob yaam ua ntej mas kuv mas yog ob qhov, qhov thib ib thib ob, txuj sa yog thib peb, vim rau qhov yog koj tsis muaj ob yaam no ua ntej lawm no ces, ntawm kuv txuj sa kuv tsis khuv xim kag li ntag na. Vim rau qhov, qhov kuv xaav ua neej ua neeg ces ob qhov kuv has rau ua ntej xwb. Ces yog le ntawd, moog rua lub nrab lug thib plaub, ces yog kev nplua nuj, nyaj txag nplua nuj. Moog rua lub nrab lug thib tsib, ces yog kev hlub sib paab. Lug thib rau, yuav tsum tau ua ib tug tuab neeg ua kuas tau ib yaam tseem ceeb tseg rua huv lub nplaj teb nuav cas thaum tsis muaj yug lawm. Ntawm kuv ces muaj ntau ntau yaam os, tab sis kuv muab sau hlo tas qhov nuav yog lub nrab lug thib ob ntawm kuv teb rua tug kwv tij ntawd na. Ces koj coj moog xaav saib puas yog, hab tuab neeg ib tsoom nam txiv kwv tij xaav saib puas yog. Ces yog li no kuv yuav thaam ib qho general thuab pais ntawm na, has tas has lug moog thuab pais rua peb tuab neeg siv nyob lub qaab ntuj nuav. Yog peb yug lug ua ib tug tuab neeg lawm, ces yaam nuav tsim nyog peb yuav tsum tau xyuam hab tau ua. Ntau zag peb tsis siv le nuav. Yaam peb siv ces peb tsis pub kuas luag siv. Yaam peb ua, peb tsis pub kuas luag ua. Yaam peb has, peb tsis pub kuas luag has no na. Ces peb ua tuab neeg nyob mas cov yog yug tub siv tub has tub ua lawm, xob txwv lwm tug. Yog lub lug kws yug has tawm ntawm yug lub qhov ncauj moog rua ib tug tuab neeg twg, yug xaav tas yog luag has lub lug hov rua yug puas mob yug los tsis mob. Yog mob yug lawm, tsis xob has rua luag. Yog luag, tab sis mas feem ntau peb tsis siv los, peb tsuas siv kom mob luag xwb, peb tsis ntshai tsam luag siv mob peb le. Puab has rua yug, yug siv tsis tau, tab sis yug has rua luag mas yug ho kuas luag siv. Qhov nuav yog peb yug lug tug tuab neeg uas moob miaus txwj, thov kuas peb xyum tsis xob siv le nuav. Ces peb ua neej nyob ib leeg nyob suv ib leeg dlag, ib leeg nyob suv ib leeg qaum. Peb yuav khaws tej laug tej lug coj lug siv, peb muaj ib tug Hmoob kws tshwm sim nyob rua tam twg lawm na. Tus tuab neeg hov cov lug muaj koob heev le, tab sis peb tsi paub siv. Lu lug ntau ntau lu lug kws caj sab hab tseem ceeb heev, yeej muaj ntau heev le na. Qhov nuav tsi pov tseg le os, lossis ib tam dlau ib tam le na. Tab sis peb siv, tab sis peb tsi paub na. Ob lu lug kws peb siv heev tshaj peb tsi paub tes puab tas noj nceb tes yuav taug caav, yuav puj yuav sev tes yuav taug neej taug tsaav. Tes qhov nuav kuv pum tas peb siv tag mus le, peb siv tsi yog. Lu lug nuav kuj yog ib lu lug tsi tuag hab. Peb mus tsom, o, kuv tus muam, kuv tus nus, cov me nyuam peb txwm sib paub, tes ca koj coj mus yuav muam yuav nug cov ntxhais, nug cov tub, nug cov tub mus yuav muam cov ntxhais le hov xwb. Qhov no tsis yog tug kws has cov lug ntse hov rua peb na. Tug has cov lug ntse hov rua peb tag tag lub ntsab lug txhais has tas koj moog xaiv tsev Moob kws ntse, tsev Moob kws muaj noj muaj haus, puab cob qa puab tej tub tej ntxhais zoo xwb, tsis tau txhais tau tas koj yuav mus yuav koj tus muam cov tub cov ntxhais, koj mus yuav koj tus nug cov tub cov ntxhais, peb siv tsis yog na. Kuv qha los rau mej os. Tes yog los peb muab siv moog rua qhov tsis yog lawm. Lub no yog ib lub lug kws kuv pum tas peb Moob siv tsis yog lawm. Tes yog lawv muaj ntau ntau yaam kws peb tsis to taub txug. Ib lu lug kuv ntseeg has tas tsawg tsawg tug txhaj to taub lub lug no na has tas xuav paug ntsaaj yuav ntse tsis taag hlav le, tug tuab neeg yuav ntse tsis taag qha. Lu lug no peb tsis agree lossis peb tsis pum zoo os. Tas lu lug no muaj kua heev le na. Yog tug tuab neeg tsis ntse tag tag, xam maj tsis paub lu lug no na has tas coob leej coob tug yuav deny has tas lu lug no tsis muaj tseeb, tsis kawm tes yeej tsis ntse no. Kuv yeej paub tas 90% yeej teb tas tsis muaj tseeb no, tab sis kuv qha tas muaj tseeb no. Tas lub nyoog hoom, thawj thawj tug pib ua lub nyoog hoom, leej twg qha? Nwg tus kheej txuj kev ntse qha nwg xwb. Thawj thawj tug tuab neeg kws hab lub kawm, leej twg qha nwg? Nwg ntse nwg, nwg xaav nwg ua nwg xwb. Mas yog koj tsis ntse tag tag, koj yuav tsis pum cov lug nraum qaab na. Tes qhov ntawm nuav yog qhov kuv yuav lug qha hab le kws kuv paub rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav quas dlawg. Tes peb cov Moob cov lug muaj cov kws muaj kua heev hab tseem ceeb heev le, tsim nyog peb cov ua nam ua txiv hab qha rua peb cov me tub yuav kuas sau tej nuav tso ua peb teej peb tug, vim rua qhov peb cov Moob muaj ntau yaam tseem ceeb heev le, tab sis peb tso tseg lawm, peb moog khaws maab sua tug coj lug siv, peb tsis npas thawb peb le, peb moog xyum luag le xwb no na. Tes yog le ntawd, peb txhad poob qaab zuj zug, peb muab peb cov tso zuj zug lawm. Tes ntawm nuav kuv xaav qha rua peb ib tsoom kwv tij neej tsaa Moob kws thoob plawg huv lub qaab ntuj no tas peb ncu qaab nroov, khaws peb txuj ci qub txeeg qub teg kws peb puj yawm txiv txoob ib txwm qha rua peb. Ces kuv tham me ntsis txug qhov kws naj nub nim no peb tab tom sib cav txug cov ntseeg hab cov tsis ntseeg, cov lawb dlaab hab cov tsis tau lawb dlaab no na. Has tas cov lawb dlaab le ces peb, kuv yog ib tug lawb dlaab os, yug lug rau tsev tuab neeg os, ces peb laam ua xwb. Kuv yeej has kag le os, ua cov tsis tau lawb dlaab es tseem coj qub kev cai meej le yeej yog qhov tseeb lawm na. Kuv yeej paub meej le hov lawm, meej le yeej yog qhov tseeb lawm. Yeej muaj hauv paug hauv ntsis lawm, hauv peb le tsis muaj tseeb. Yeej muaj tseeb hab has tas tus Tswv Yexus puab tus Yawm Saub los Vaajtswv mas txhua leej txhua tus yeej paub tau muaj Vaajtswv le os. Cov nuav yeej muaj tseeb los mas, tab sis cov lug kws puab has nyob rua cov ntseeg Vaajtswv tsis muaj tseeb. Ces lub lug ntawm nuav ib lub lug kws qha rua cov ntseeg tej meem txom cov ntseeg na. Ces tshwj xeeb rua Vaam Txawj Xyooj hab Tsim Muaj Yaaj lauj, cov xib fwb kws tsaab tsaab ntse lauj na. Peb lawb dlaab lug tau muaj le 57 lub xyoo lug lawm. Leej twg ua npau suav pum ntuj ceeb tsheej no mas ua npau suav xwb. Peb yeej tsis laam pum ntuj ceeb tsheej ib zag, tau pum ib tug tuab neeg has tas kuv ua npau suav pum ntuj ceeb tsheej, tsis muaj. Ces qhov nuav yog lug dlaag, tsis muaj tseeb. Ntuj ceeb tsheej muaj los mas, tab sis peb tug ntsuj plig yeej yuav tsis tau mus nyob ntuj ceeb tsheej na. Yawm Saub yeej tsis pub peb ua npau suav pum na. Qhov kws peb yeej tug neeg ntse le kuv tug Vaam Meej no yeej paub meej has le na. Ces kuv txhaj has rua puab tas kuv nyob rua huv lub nplaj teb no xwb. Dlaab teb los kuv tsis nyob, ntuj ceeb tsheej los kuv tsis kav moog, kuv nyob huv nplaj teb no xwb na. Ua zoo xyum zoo, tuag rov qaab mus nkaag dlua leej nam lub plaab, yug dlua tshab xwb. Ces lub lug nuav cov tuab neeg meem txom kuv tug Vaam Meej no heev le na. Tab sis qhov tseeb ces yeej yog qhov tseeb, yog tsis muaj quas puj, kuv yeej tsis kam mus qhov twg le. Kuv has rua mej, kuv tsis paub mej, kuv tus kheej kuv yog nplaj teb txhaj muaj quas puj quas yawg xwb, kuv tsis kam mus qhov twg le. Kuv tsuas kam nyob huv lub nplaj teb no, yuav txom nyem hab tau zoo los kuv yeej nyob huv nuav xwb na. Mej puas xaav le kuv xaav hab cov kwv tsoom kwv tij neej tsaa suav quas dlawg. Qhov nuav yog qhov tseem ceeb tshaj plaws, yus khwv caj khwv tuag los tej laug has khwv rua tuag qau no ib pluag ces yog le nuav tag. Ces kuv mas kuv nyam quas puj heev na, kuv qha tsuab tseeb rua mej. Hab kuv mas kuv ua yaam tshab ntau xwb, qhov qub kuv tsis tshua nyam ua. Kuv yeej hloov raws lub caij lub nyoog, moog raws caij raws nyoog xwb. Cov lug qub tej yaam qub kuv khaws ca siv hab, tab sis kuv yeej pom moog cov yaam tshab raws le lub caij lub nyoog na. Mas kuv xaav kom peb txhua leej txhua tug xyum ntse zog hab paub taab zog. Tej laug has tas noj taag xaam tau na, noj ntawm ncauj tuav ntawm teg na. Cov nuav xwb cov muaj tseeb os, yog tsis yog qhov nuav ces tsis yog qhov tseeb na. Yog le ntawd kuv zoo sab heev kws hnub nuav kuv tau nrug nrug mej sib thaam ua si hab sib tau pem sib laj piaj tswv yim ua ke na. Ces yog le nuav peb tsoom kwv tij neej tsaa suav quas dlawg, kuv rov qaab moog teb chaws Amelikas lawm na. Bye bye mej.